Başlayarak pazertesindän Moldova devletindä onlayn üürenmeyä geçerlär liţeylär, gimnaziyalar, universitetlär hem kolleclär. Bununnan kayıl olmadılar Gagauziyada. İvan Kalioglo pay alarak Moldova devletin hatalı olaylar komissiyasının oturuşunda açıkladı kendi bakışını, nesoy var nicä korumaa uşakları bu hastalıktan. O çizgiledi, ani onlayn üürenmesi pek iisilder üürenicilerin bilgileri kabletmäk kalitesini. Gagauziyanın 26 yaşamak erindän 10-u büün bulunêrlar eşil zonada. Onuştan şkolaların onlayn üürenmesinä geçmäk için bu iş lääzım alınsın esaba. Если в этом селе либо в этом городе зона зелёная, Eer küü ya da kasaba eşil zonada bulunarsaydı, o nışannêêr, ani hastaların sayısı burada pek az. Burada yok sebep onlayn formasına uşakları geçirmää. Bizä önemli, ani bilgilerin kalitesi üüsek olsun. 20-nci, 21-inci üürenmäk yılları gösterdilär, ani onlayn forması kötü belli oldu kabledilän bilgi kalitesindä. Komrat kasabasının Nikolay Tretyakov adına liţeyin öndercisi nışannadı, ani üürenmäk kurumu hazır onlayn üürenmeyä. У нас педагоги обеспечены техникой. Есть некоторые семьи, мы знаем этих детей. Bizim üüredicilerimizdä var lääzımnı tehnika, var ölä aylelär dä, angıları bizdän kompyuter kablederlär. Ana-bobalar bu işi bilerlär, kimä lääzım, danışêrlar bizä. Это остро нуждающиеся либо многодетные семьи. Чем можем, тем помогаем. Okulun üürenicileri nışannadılar, ani onnara taa kolay liţeydä bulunup üürenmää. Мне нравится больше в школе. Bän severim şkolada hepsinnän barabar üürenmää. Evdä sä yalnız oturêrsın. Скучно. Мне офлайн как. Taa islää şkolaya gitmää. Burada dostlarımız, taa şen gün geçer. Nışannandı, ani üürenmäk kurumnarı onlayn formasında üürenärkenä uşak başçaları işleyeceklär. Karara görä, okullar Moldova devletindä onlayn formasına geçerlär küçük ayın 4-ünä kadar, universitetlär hem kolleclär sä küçük ayın 20-sinä kadar. Elena Ratkoglu, Alöna Terzi, Vladislav Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär.